And look at what else she said. Y miren a lo que ella también dijo. She said, Ella dijo, many such movements will arise. muchos movimientos como estos se levantarán. And I think they have arisen in the Reform movement too. Y yo creo que ellos se han levantado dentro de la Reforma también. So let's look at these contrasting, the apparently contradicting statements on the Miremos a human los sinless nature of Christ and the sinful flesh of Jesus. Veamos el contraste de de las citas que aparentemente se contradicen con respecto a la carne sin pecado de Cristo y la carne de pecado de Cristo. La naturaleza, La naturaleza sin pecado. And la carne pecaminosa. Okay, one thing is nature, the other thing is flesh. Una cosa tiene que ver con la naturaleza, All right, la let's otra read es la it. carne. So here she says, Así que aquí ella dice, there is not any sinfulness, and that here she says, yes, no hay there is ninguna sinfulness. pecaminosidad, y al otro lado se dice, sí había pecaminosidad. And there's many paragraphs like Y hay this. muchos párrafos Christ como bore the estos. sins of the whole world. Que Cristo llevó los pecados de toda la He was humanidad. the second Adam, Era el segundo Adán. taking upon himself Tomó human sobre sí nature. mismo la naturaleza humana. It says, he felt keenly Se sintió the verdaderamente sinfulness, the shame la of sin. pecaminosidad, la vergüenza del pecado. So we have to harmonize both Así que tenemos que statements. armonizar las dos citas. They're both inspired. They're both Las public dos son testimonies. inspiradas y son testimonios públicos. The title of the presentation is From Minneapolis to Indianapolis. El título de la presentación es Desde Minneapolis a Indianápolis. Indianapolis is a city in Indiana. Indianápolis es una ciudad en Indiana. And that is where the Holy Flesh movement started in Adventism. Y ahí es donde el movimiento de la carne santa comenzó en el adventismo. We read in 2 of Corinthians chapter 11, Leemos en 2 de Corintios capítulo 11, verses 14 and 15, that it's no marvel that Satan himself transforms himself into an angel of light. del 14 al 15, donde dice, y no es maravilla porque el mismo Satanás se disfraza como ángel de luz. Therefore, it is no great thing if the ministers also are transformed as ministers of righteousness. Así que no es extraño también si sus ministros se disfrazan como ministros de justicia. I believe that sometimes ministers are self-deceived, Yo creo que muchas veces algunos ministros se engañan a sí mismos and they believe they're sharing new light, y creen que están compartiendo nueva luz. and it's not a new light. Y no es nueva luz, It's an old deception. es un engaño antiguo. In the Indiana conference, En el Congreso de Indiana there were several ministers, había muchos ministros. and please keep in mind in Ellen G. White's times, ministers were called elders. Y tengan en mente que en el tiempo de la hermana White los ministros se llamaban ancianos. So Elder Donald was the president of the Indiana conference. Así que el anciano Donald era el presidente. Anciano, bueno, di pastor. Ok, el pastor Donald era presidente de Indiana del And I will Congreso. use the word pastor too. Pastor Davis was the evangelist, El pastor Davis era un evangelista and they had other members that were prominent y tenían otros miembros que eran prominentes in Indianapolis. en Indianápolis. Here is the capital, Indianapolis in Ahí está Indiana. la capital. Here is Illinois that has Chicago. Ahí tenemos There you Illinois. see in the middle. We're down here, Y so that was vemos up there. ahí donde está el negrito es donde es y estábamos en la otra parte. Now, Brother Haskell and his wife went to Indianapolis in 1899. Ahora el hermano Haskell y su esposa fueron a Indianápolis en el año And 1899 he wrote a letter to Sister White in 1900. y él escribió una carta a la hermana White en 1900. He says he visited the Muncie camp meeting in Indiana Dijo que él visitó el campamento de Muncie en Indiana from September 13 to the 23rd of 1900. desde septiembre 13 al 23 de 1900 And his wife, Haskell's wife, y la esposa de Haskell they were there for a while. estaban ahí por algún tiempo. She said, in the meetings, they shout and they yell, praise the Lord, glory, hallelujah. Dice que en esa reunión las personas gritaban y decían aleluya, gloria a Dios. It was a charismatic movement.
Era un movimiento carismático, like the celebration movement today in Adventism. como los movimientos de celebración en el adventismo. There was music with a lot of noise. Mucha música con mucho sonido. They didn't use the Ruido. hymnal anymore. Ya no utilizaban más los himnarios, Just short songs solamente los and many coritos altar calls. y muchas. Now, that's what Sister Haskell was saying. Y eso es lo que la hermana, la esposa de Haskell, decía. Now, Haskell said it was all a mixture of truth and error. Ahora Haskell lo que él decía era que todo era una mezcla de error y verdad. But I believe the Lord is going to give you a vision, Sister White, to help the poor sheep in Indiana. Y él dijo, yo creo que Dios te dará una visión para ayudar a las ovejas perdidas en Indiana. What were those lost sheep saying? ¿Qué es lo que estas ovejas perdidas decían? Well, we have a letter Bueno, tenemos una carta from Ida Hadley, de Ida Hadley. and she wrote it in 1890, Y ella escribió en 1890, 1890, perdón, on June 1st, en junio primero, and she's asking Sister White a question. y le pregunta algo a la hermana White. Was Mary's body made holy, sinless in her flesh before conception? El cuerpo de María fue hecho santo y sin pecado en su carne antes de la concepción, So that Christ was born from sinless flesh, para que Cristo naciera de una carne sin pecado and his own body sinless flesh of itself. y su propio cuerpo sin pecado en sí mismo. So these sheep were confused, Así que estas ovejas estaban confundidas, not just with the music no and únicamente the con la charismatic música movement, y el movimiento but with the carismático, holy flesh movement. pero con el movimiento de la carne That Jesus had santificada, holy flesh, que Jesús tenía carne santa and you and I can have holy flesh. y que tú y yo podemos tener carne Now, santa. Sister White answered Ahora la hermana White the Haskells, respondió a los Haskells and this is what she says. y esto es lo que ella dijo. Brother and Sister Haskell, Hermano y hermana Haskell, we must put on every piece of armor and having done all to stand firm. debemos colocarnos toda la armadura y estar seguros de permanecer firmes. And she said, last January, the Lord showed me already the erroneous theories that were being presented in Indianapolis. Y ella dijo, el Señor ya me mostró en enero las teorías erróneas que acontecieron en Minneapolis. And this is the history of the past that's being repeated. Y esta es la historia que está siendo repetida, Not just in her day, no solamente en sus días, but in our day, pero en nuestros días, particularly in South America. particularmente en Sudamérica, But now it's affecting other areas. pero ahora está afectando otras áreas. And Sister White went on and said, these are strange doctrines Y la hermana White continuó diciendo, estas son doctrinas extrañas that motivate itching ears. que motiva a oídos, picazón de oídos. She said it was men's theories. Ella dijo que eran teorías humanas. She went so far as to say these are miserable inventions of men's theories. Ella fue tan lejos que ella dijo que era una miserable invención de teorías humanas. This is found in Selected Y esto se Messages, encuentra en los Volume mensajes 2, selectos, el page volumen 2, 37. la página And she 37. says the Holy Spirit has nothing to do with such Y confusion. ella dijo, el Espíritu Santo no tiene nada que ver con tanta confusión. She was particularly referring to that confusion with music. Y se refería específicamente a los sonidos de la música. Well, there was a general conference held in 1901 Bueno, hubo una reunión que fue dada en 1901 at the Dime Tabernacle. en el Dime You Tabernacle. know why it's called the Dime Tabernacle? ¿Saben por qué se llama así? A dime is 10 cents because people contributed 10 cents and they built this big tabernacle that fit 1,000 people. Un dime son 10 centavos y con 10 centavos se compró este edificio. No, se construyó. Se construyó, perdón. Se construyó. Se construyó el edificio. Today, this building burnt down, by the way. Hoy en día este edificio en realidad se quemó. You know, it was burnt with, there were many buildings that burnt down. Había muchos edificios Because que se Sister quemaron. White says, if there's no Reformation, the Review and Herald will burn down, the sanitarium will burn down, even the tabernacle burnt down. Porque la hermana White dijo que si no había reforma dentro de la iglesia, muchas instituciones se quemarían. That's for another study on Adventism. More than 11 buildings burnt down. Y ese in es that otro period. estudio en sí mismo, donde más de 11 edificios fueron quemados. And this is in Battle Creek. Y esto es en Battle Creek. And here you have Sister White Y acá tenemos a la hermana White preaching
predicando. I like to show this particularly Quería in mostrar countries where they have a problem with women taking the pulpit. Particularmente con países donde tenían problemas con una mujer predicando, tomando el Because look at púlpito. all these pastors and president of the General Conference, secretary of the General Conference, treasurer of the General Conference, they're all there sitting, and here's this woman talking to everyone. Porque imagínense que ahí, todo atrás de la hermana White, tienen a pastores y ministros y tenemos adelante a la hermana White. There's nothing against a woman taking a pulpit and teaching. No hay nada en contra de una mujer tomando el púlpito y enseñando. What Paul said is something different. Lo que Pablo dijo es algo distinto. It's not to gossip. Tiene que ver con chusmear. I don't allow women to gossip in the temple. No permito que las mujeres chismeen en el templo, But let them go to their homes and ask their husbands. pero que vayan a casa y pregunten a sus esposos. So Sister White Así que held la a hermana workers' White meeting tuvo una reunión con los obreros at morning worship, en la mañana en and I el would culto have had a hard time matutino, attending y yo hubiera tenido un problema atendiendo a esto because it's at 5:30 in the morning. porque era a las 5:30 en la mañana. When I'm in the jungle in Africa, they meet real early. Cuando estaba en la foresta But you go to sleep early. That's the difference. en África me dijeron, tuve un gran problema despertándome temprano, pero la idea es de que te vayas a dormir temprano también. They go to sleep early. Ellos se van a dormir So at temprano. 5:30 in the morning on April 17, 1901, she gave a presentation on the Indiana Holy Flesh Movement. Así que a las 5:30 de la mañana ella dio una presentación sobre la doctrina de la carne santa. And o el it was movimiento later de la carne published in santa. the General Conference Bulletin. Y también fue publicado en el boletín de la We conferencia have all general. the bulletins of the General Conference. Tenemos todos los of boletines Sister de la White's time. conferencia general del We tiempo have de la all hermana the White. minutes of the General Conference Committee. Tenemos todos los boletines del comité de la conferencia We general. have all of that. Tenemos todos. If you want, you can have a copy. Si quieren, pueden tener do las research. copias para hacer But here una is what she investigación. says. I have been instructed to say that those in Indiana who are advocating strange doctrines, she says. Ella habló sobre aquellos que estaban enseñando una doctrina extraña. She says you're giving a wrong mold to the work of God. Ustedes están dando un molde equivocado al trabajo de Dios. This is directly taken from the Y esto es General tomado Conference Bulletin. directamente del boletín de la conferencia general. They declared Ellos declararon that they were perfected, that body, soul, and spirit were holy. que su cuerpo, alma y espíritu eran santos, But they were confused in their pero own estaban minds. confundidos en sus propias mentes. She went on and said, Ella continuó y dijo, the brethren from Indiana, los hermanos de the Indiana, Lord tells you, el Señor les dice, be not carried about with strange doctrine. no sean llevados por doctrinas extrañas. And look at what else she said. Y miren a lo que ella también dijo. She said, Ella dijo, many such movements will arise. Muchos movimientos como estos se levantarán. And I think they have arisen in the Reform movement too. Y yo creo que ellos se han levantado dentro de la reforma también. She went on to say this Indiana teaching was an error. Ella continuó y dijo que esta enseñanza era un error. The teaching given in regard to what is termed holy flesh is an error. La doctrina concerniente a la carne santa es un error. No human being on the earth has holy flesh. It is an impossibility. Ningún ser humano en esta tierra tiene carne santa, es una imposibilidad. Now listen. Ahora escucha, Why were they saying ¿por qué estarían that diciendo humans could have holy flesh? que los humanos pueden tener carne Because santa? Jesus had holy Porque flesh. Jesús tuvo carne santa. That is the premise. Esa es la premisa. Now, the erroneous tenets of this holy flesh was La ironía de este tema that it es was possible to attain holy flesh before you're translated to heaven. que era posible obtener una carne santa antes de que seas trasladado al Because cielo. Jesus had holy flesh. Porque Jesús tuvo carne santa. And what you need to do is go through the Garden of Gethsemane experience. Y lo que tienes que hacer es pasar por la experiencia del Getsemaní. You know, the Spirit comes upon you, you start to cry, you start to come into the presence of God, and He gives you this holy flesh. Tienes que pasar por esa experiencia donde comienzas a llorar y recibes el Espíritu Santo y recibes la carne santa. Having holy flesh like Christ, they could not experience corruption because Teniendo- Jesus did not experience corruption. Teniendo carne santa no podrían experimentar la corrupción porque Jesús no la tuvo. Yes, this is taken from Arthur White's statements on the early Almshaven years. Ahí está la fuente de donde fue tomado
Now, let's look at the old holy flesh and the new holy flesh movement. Vamos a ver el antiguo movimiento de la carne santa y el nuevo movimiento de la carne santa. Jesus does not have sinful flesh. Jesús no tiene carne santa. Perfection was achieved. La perfección fue alcanzada. The Adventist hymnal was abandoned. El himnario adventista fue abandonado. And you have confusing music. Y tiene música Now, confundida. the new holy flesh. Ahora el nuevo The same thing. movimiento. Jesus does not have sinful flesh. Lo mismo, Jesús no tuvo carne pecaminosa, Carne de pecado. carne de pecado. He had the likeness of sinful flesh, Tuvo la semejanza de la carne de but pecado, not sinful flesh. pero no carne de pecado. This is the teaching. Esa es la Now, enseñanza. they also said perfection can never be achieved. The exact opposite. It can never be achieved. También dicen que la perfección jamás puede ser alcanzada, No, lo it contrario del antiguo movimiento. We don't believe this. Nosotros no creemos esto. We believe Jesus did have sinful flesh. Nosotros creemos que Jesús sí tuvo carne de And the pecado. fact that the Bible says likeness is because it was the same, homos. Not heteros, are different, but homos. Y el hecho de que Homos. el Homos. hecho de que que la Biblia dice la semejanza quiere decir que es lo mismo. Now, Adventist hymnals substituted by short songs. I see this throughout our denominations. We're El putting aside our hymnal. Ahora se está cambiando los himnarios por cortitos coros, And they're not promoting fanaticism, but liberalism. pero no promueven el fanatismo, pero el Oh, liberalismo. don't be so fanatic No with sean the tan Sabbath. fanáticos con Don't el be so sábado. fanatic with the, No sean tan with the fanáticos diet, con la with the dieta, dress. con la manera de vestir. Liberalism. Liberalismo. Jesus is holy, Jesús fue santo, but you're not. pero tú no eres. He was perfect. Él era But perfecto, you can't. pero tú no lo puedes. This is the teaching. Esta es la enseñanza. It's like we say in medicine, Como it has decimos, mutated. This is a Ha sido mutated una holy movement. mutación en este movimiento. Now, Elder Donalds, El pastor Donald, or Pastor Donalds, thank you, he listened to Sister White's talk. él escuchó a la charla que dio la hermana And he White stood up y se levantó and he says, I'm sorry. y dijo, lo siento. Remarkable repentance on his side. Hubo un arrepentimiento que fue remarcable. And we have de his sí. words. It says, I feel unworthy to stand before this large assembly this morning. Y tenemos sus palabras cuando dice, soy indigno de estar presente en esta reunión esta mañana. I am so happy we have a prophet. Estoy tan feliz que tenemos una I am profeta. very happy that God can talk to us. He's talked to me. Estoy tan feliz de que Dios pueda hablar con nosotros. Él me habló a mí. And what he did was he turned in his credential. Y lo que hizo fue entregó sus credenciales. And all the Y pastors todos los and board pastores. members resigned and turned in their credentials. Y todos entregaron sus credenciales. And they asked Sister White to, and the brethren, please come to Indiana and help us. Y le pidieron a la hermana White que viniera a Indiana y que los ayudara. I now ask you to forgive me my sins. Ahora yo te pido que perdones mis pecados. I have asked God to forgive me. Le he pedido a Dios que me perdone. I am very, very sorry of what I have done to mar the cause of God. Estoy muy sentido a lo que he causado a la causa de Dios. Like David, when he was told, you are that man. Como David cuando le dijeron, tú eres ese Nathan hombre. says, you're that man. Ahí le And dijeron, he tú said, eres ese yes, hombre. I Él have dijo, sinned. sí, lo soy. Yo he pecado. Okay. Wagner, Wagner, this is the son who was a doctor este es el hijo que era un doctor and also a pastor like his father. y también un pastor como su padre. He was there in 1901 Él estaba allí en as a 1901 delegate, como delegado General Conference. de la conferencia general. and he spoke a lot about Y él habló bastante sobre this holy flesh. este movimiento de la carne And he's santa. talking about Christ. He says, was Christ the holy thing which was born of the Virgin Mary, born in sinful flesh? The same question that the sister had written to Ellen G. White. Y él Wagner answers. Y él preguntó, ¿es Cristo el ser santo que fue nacido de la Virgen María, nacido sin pecado? La misma pregunta que se le había hecho a la hermana White. Did you ever hear the Roman doctrine of the Immaculate Conception? ¿Alguna vez han escuchado la doctrina de la Inmaculada Concepción? And so he followed with the congregation. Así que siguió con la congregación. And he says the doctrine of Immaculate Conception is that Mary, the mother of Jesus, was born sinless. Y dijo, la doctrina de la Inmaculada Concepción es de que María fue nacida sin pecado, So that Jesus was also born sinless. para que Cristo también naciera sin pecado.
And we need to settle, every one of us, whether we are out of the Church of Rome or not. Are we still in Catholicism? Y debemos establecer si nosotros estamos todavía dentro de la Iglesia Católica o These are the afuera. words of Wagner. Estas son las palabras de Wagner. Do you not see the idea that the flesh of Jesus was not like ours because we know ours is sinful necessarily involves the idea of the Immaculate Conception of the Virgin Mary? ¿No ven que el concepto o la idea de la carne de Jesucristo no era como la nuestra, porque la nuestra tiene pecado y necesariamente envuelve la idea de que de la Inmaculada Concepción de la Virgen María? And Wagner was very clear, Jesus was sinless in the sense that he did not sin. Y la Biblia es muy clara cuando dice que Jesús era sin pecado en el hecho de que él no pecó. But the mystery of God was manifested in the flesh. Pero el misterio de Dios fue manifestado en la carne. In the midst of sinful flesh, Wagner says Jesus had sinful flesh. En el medio de la carne pecaminosa, Wagner dice que era en la carne de pecado. Yeah, the congregation said, Amen. Y la congregación dijo, amén. Now Wagner traces the idea back. Ahora Wagner trajo la idea de If you regreso. follow this, that Mary was born without sin, Si ustedes traen then esto his de nuevo, mother was born without sin. entonces María nació sin pecado y la abuela nació sin And why pecado. stop there? ¿Y por qué paramos allí? Then we go all the way back Entonces, to Adam. regresamos todo hasta Adán. Prelapse. La posición prelapsiana. Prelapsarian. La posición prelapsariana. You know, there was never a fall then. Adam never sinned. Jamás hubo una caída y Adán nunca pecó. Well, Wagner said, look, Wagner dijo, miren, this doctrine that Jesus had sinful flesh is the doctrine of the devil. esta doctrina de que Jesús tuvo carne de pecado es una doctrina Que no tuvo. Que no tuvo la carne del pecado es una doctrina del demonio. It's an invention of Rome. Es una invención de Roma. It's a species of the Immaculate Conception. Es una especie de la It Inmaculada separates us Concepción. from Christ. Nos separa de Jesús. Peter wrote, Y Pedro escribió, for as much then as Christ has suffered for us in the flesh, he suffered in the flesh. por cuanto Jesús también sufrió en la carne, What is he suffering if he has holy flesh? What are ¿qué you fue going to lo que suffer? sufrió si tiene carne santa? ¿Qué sufriría? Did Adam suffer in the flesh? ¿Acaso Adán sufrió en la No. carne? No. He suffered. That means he was tempted Él sufrió, lo que in the significa flesh. que fue tentado en la carne. Arm yourselves likewise with the same mind of Christ. De la misma manera, ustedes tengan la misma mente de Cristo. It would be hypocritical Sería On the part of hipocresía Christ, de parte de Cristo on the part of God y en la parte de to Dios, say that Jesus is like us in all things, decir que Jesús and es yet como he is nosotros en todas in las his flesh. cosas, pero no lo es en la parte de la In carne. Hebrews we read, wherefore Hebreos in all leemos, things it behooved him to be made like unto his brethren, Por lo tanto, él tenía que ser en todas las cosas hecho semejante a sus hermanos, including in his flesh, incluyendo en su in the carne, likeness of sinful flesh, en la semejanza de carne de pecado, not in holy flesh. no en carne santa. So the General Conference goes to Indianapolis. Así que la conferencia general fue a There you Indianápolis have y ahí tenemos the president of the General el presidente de la Conference. conferencia He general. has a similar shirt Tiene as I do. una camisa parecida como la There mía. you go, Daniels. Daniels This is White, Este his es Ellen G. White's son. es el hijo de la hermana White. They all had these long Todos beards. tenían estas barbas But grandes. not everyone, you know. He's Pero no clean todos. shaved. And he's tenía- also a member of the Estaba General afeitado y Conference. también era un miembro de la conferencia general. And Sister White also attended. La hermana White también And they atendió gave seminars. y dio seminarios. And A.T. Jones, Y A.T. Jones, here you have Jones ahí tenemos a Jones at Indianapolis. en Indianápolis, And he says, y él dice, the principles that were presented at the General Conference in 1901 were repeated at the conference in Indiana. los principios que fueron presentados en la conferencia general de 1901 fueron repetidos en Indiana. All the people were there. Everything was open, done in open. Todos estaban allí y todo fue hecho en Everything públicamente. was made plain, Todo fue hecho claro, that the people would know what has been done que la gente supiera qué fue lo que fue hecho and what are the principles y cuáles eran los that need to be principios followed. que necesitaban ser seguidos. Sister White said, La hermana White dijo, when I am gone from here, cuando yo me vaya de acá, none are to pick up any of the points of this doctrine and call it truth. There is not a thread of truth in the whole fabric. nadie tomará ninguno de los puntos ninguno tomará ninguno de los puntos.
Yeah. Sí, puntos de doctrinas y llamarlos verdad. No hay ninguna amenaza, ningún hilo de verdad en toda la fábrica. Not one thread Ni siquiera un hilo of truth in this de holy verdad en flesh of toda Christ. esta doctrina de la carne santa. All right. Now, we're Ahora. going to take a shift. Vamos a hacer un cambio. And I want you to open your eyes. Y quiero que abran sus ojos. We're going to see where Sister White writes. Vamos a ver qué es lo que la hermana White And she escribió, apparently contradicts herself. donde aparentemente se contradice. She's trying to explain herself as best as she can. Intenta explicarse lo mejor posible, But based on the whole context of Indianapolis, pero basados en el contexto de Indianápolis, we must understand what she means when she says Jesus was sinless and when she says debemos entender lo que Jesús dijo No, lo que ella ella dijo cuando dijo que Jesús era sin pecado. and what she said Y lo que dijo that he was not sinless. que no era sin pecado, All right, that he had que él sinful flesh. tenía carne de pecado. So let's look at these contrasting, the apparently contradicting statements on the Miremos a human los sinless nature of Christ and the sinful flesh of Jesus. Vemos el contraste de de las citas que aparentemente se contradicen con respecto a la carne sin pecado de Cristo y la carne de pecado de Okay, Cristo. la naturaleza, La naturaleza sin sin pecado. pecado. And la carne pecaminosa. Okay, one thing is nature, the other thing is flesh. Una cosa tiene que ver con la naturaleza, let's la otra read es la it. carne. Vamos On a the leer second Adam. sobre el segundo Adán. It says, he vanquished Satan in the same nature over which in Eden Satan obtained the victory. Dice, él venció a Satanás en la misma naturaleza en la que en el Edén Satanás obtuvo la victoria. We must understand it was the same nature, Debemos entender que fue la misma naturaleza, but not the same flesh. pero no la misma carne. His physical and moral dignity were in so great a degree destroyed that he bore but a faint resemblance in character and noble perfection of form to the dignified Adam in Eden, she wrote. Dice, su dignidad física y moral eran en tan gran grado destruidas que llevó ni siquiera una pequeña resembles, Yeah. apariencia en Apariencia. carácter y la perfección noble y forma dignificante de Adán en el Edén. What is an apparent contradiction? Es una contradicción aparente, Right? Here he says in the ¿verdad? same Acá dice nature. la misma And naturaleza then she says, look, he y doesn't después even have a faint dice resemblance. que no tenía ni siquiera una cosa parecida In character. en el carácter. Imagine, in character. Imagínense, en el carácter, In noble perfection of form of his en la body. perfecta parte del cuerpo, la forma. He was in human nature, like Estaba en Adam, una naturaleza humana como Adán, como Adán, but not the same sinful nature. pero no la misma naturaleza pecaminosa. Okay, let's see another one. Vamos a ver otra. Taint, he had no taint nor stain of sin. Sin mancha de pecado. He had not taken on him even the nature of angels, but humanity, perfectly identical with our own nature, except without a taint of sin. Dice, él tomó sobre sí no la naturaleza de los ángeles, pero la de la humanidad, perfecta, idéntica a una naturaleza, sí, pero sin una mancha de pecado. Now, how do we read this? Ahora, ¿cómo nosotros entendemos Some esto? like to read this taint Algunos of sin. leen esta He parte had de no mancha de sinful pecado flesh. y dicen no tenía Because carne if de you have pecado. sinful flesh, you have a taint of sin. Porque si tienes una carne de pecado, entonces tienes una mancha de pecado. But that's not what she means. Pero eso no es lo que ella quiere This decir. taint of sin means Esta mancha de pecado that he sinned. Dice que él no pecó. You know, if I have a taint, Si if I tengo una have a mancha, stain, tengo una it's mancha, because I sinned. es porque he pecado. And you have to take the example of the lamb that was brought to the temple. Y debemos tomar el ejemplo del cordero que era traído al It was templo. just like every other lamb. Era como cualquier otro But it cordero, had no wrinkle, pero no no tenía taint, no mark, ninguna mancha, ninguna symbol marca, of no sin, that had not ningún símbolo committed de any pecado, sin. porque no había cometido ningún pecado. That was the idea. Esa era la idea. But it was still a lamb. Pero todavía era un cordero. It felt like a lamb. Se sentía como It un spoke cordero. like a lamb. Hablaba It como un looked like a cordero. lamb. Miraba, se But parecía it a un had cordero. no Pero no tenía stains. ninguna manchas. Christ did not become a sinner. Cristo no se volvió un pecador, But he
But he was made a sinner, okay? Pero fue hecho he received pecado. all the guilt of Recibió sinners. toda He la died culpa as del a pecado sinner y on murió Calvary. como But she pecador says en el here, Calvario. Pero he ella did dice not become a sinner que no se because he volvió did not pecador sin. porque no pecó. He was pure and uncontaminated by any disease. Era puro y no estaba contaminado por ninguna enfermedad. Not one stain of sin was found in Ni him. una mancha de pecado fue He was in encontrado en él. health of perfect manhood. Estaba en salud y perfecta masculinidad. And you say, but I get sick. Pero tú dices, pero yo sí me enfermo. But Sister White says Pero la sickness only hermana comes because of sin. dice que la enfermedad solamente viene por causa del pecado. But he did suffer from Pero él sufrió the beatings on Calvary de and los Gethsemane. golpes que se le dieron en el Calvario, en It was Getsemaní. terrible. Eso fue Now, the terrible. taint of sin Ahora, la mancha del pecado refers to his character and his se life. refiere a su And here's the carácter proof. y a su vida. Signs of the times. He was tempted in all points like as we are tempted, yet his life was without spot or stain of sin. He redeemed Adam's failure and worked for us a perfect character. Dice, él fue tentado en todos los puntos como nosotros lo somos, pero aún en su vida, él fue sin mancha de pecado. Él nos redimió en la caída de Adán y trabajó para nosotros un carácter perfecto. He had to develop Él tuvo a que perfect desarrollar character. un carácter He did perfecto. not inherit a Él perfect no lo character from Mary. heredó de María. Let's make that clear. Vamos a clarificar eso. He was not. He could not be compared to Adam, Él no who podía was ser a perfect character. Comparado con Adán, quien tenía un But he carácter had perfecto. to. He worked out for us a perfect character. Pero trabajó para nosotros un carácter It perfecto. says no other being could say this, but one who was offering his life as a sinless sacrifice. Dice, no hay otro ser que podría decir esto, pero aquel que ofreció su vida como un sacrificio sin pecado por una Now, this raza sinless pecaminosa. sacrifice, we read Este pecado, that he did sin not pecado, sin. entendemos de que él no pecó. Not that he had no sinful flesh. No que no tenía una carne sin pecado. A perfect sinless nature. Una naturaleza perfecta sin pecado. We should have no misgivings in regard to the perfect sinlessness of the human nature of Christ. No debemos equivocarnos en cuanto a la perfecta, impecaminosa, humana naturaleza de Cristo. I tell you, Sister White, I think, struggled to try to explain how Christ could have sinful flesh and yet he did not sin. Yo les digo, yo creo que la hermana White estaba luchando para poder explicar estos dos conceptos. Christ is a perfect specimen of sinless humanity. Jesucristo es un espécimen perfecto, But then she says, pero luego también dice, he took upon his sinless nature, tomó sobre human nature, tomó sobre sí una naturaleza humanity, nature, sin pecado, y ahí dice our sinful naturaleza nature. humana, y después dice nuestra naturaleza pecaminosa. He took it, our La sinful tomó, nature, nuestra naturaleza pecaminosa, to show us how to help us in para temptation. mostrarnos cómo ayudarnos en la It tentación. says he was not only made flesh, but he was made in the likeness of sinful flesh. No fue solamente hecho humano, pero fue hecho en la semejanza de carne de pecado. So the flesh Entonces la carne was sinful, era pecaminosa, although his nature aunque su naturaleza was sinless, era sin pecado, but also pero también- sinful. pero también pecaminosa. Sinless life. Una vida sin pecado. But Christ reaches us where we are. Pero Jesucristo nos alcanza donde nosotros estamos. He took our nature. Tomó nuestra naturaleza He overcame. y venció. He was made in the likeness of sinful flesh, Fue hecho en la semejanza de carne de and he pecado lived a sinless life. y vivió una vida sin That's the pecado. key. His Esa life es la was llave. sinless. Su vida fue Here's sin another pecado. one. Acá hay otra. Christ, the second Adam, came to the world polluted and marred to live a life of perfect obedience. Cristo, el segundo Adán, vino a este mundo poluido para vivir una vida perfecta de obediencia. In him was no guile or sinfulness. En él no había mentira o pecaminosidad. He was ever pure and undefiled. Siempre fue puro, But he Incorrup- took our sinful nature. pero tomó nuestra naturaleza pecaminosa.
He took our sinful nature. Él He tomó took nuestra our naturaleza sinful pecaminosa, flesh. tomó nuestra carne de pecado. But there's no statement. Pero no hay Maybe you ninguna can cita. prove me wrong. Quizás ustedes me pueden But I probar haven't que been estoy able to find it equivocado, where it says that pero no he he had encontrado sinless flesh. donde diga que él tuvo carne pecaminosa, No, sinless. carne sin pecado, Sinless flesh. carne sin pecado, She does say sinless nature. She naturaleza says sin sinful pecado, nature, naturaleza pecaminosa, but always pero sinful nature. siempre con la No, naturaleza, sinful flesh. una always sinful naturaleza pecaminosa. And here she didn't use the word likeness. Y aquí She says no he had utilizó, sinful nature. acá ni siquiera utilizó la palabra semejanza, solamente fue a la naturaleza pecaminosa. Here's another one. Acá hay otra. He took upon himself our sinful nature. Tomó sobre nosotros, sobre sí, nuestra naturaleza pecaminosa. Christ did in reality unite the offending nature of man with his own sinless nature. Offending nature. Cristo en verdad se unió a la naturaleza humana ofendida por la naturaleza Sí, pecaminosa. la naturaleza ofensiva del hombre. Offensive. Ofensiva. Offending. Now, what is offending? Ahora, ¿qué significa ofensivo? Is it offending to say please, thank ¿Acaso you? ofende cuando decimos gracias, Please por come before favor, me? No, por that's favor? not. Eso no Offending ofende. is, to have Ofender this struggle es tener que of pelear getting angry, o para of ponerse doubting. enojado o dudar. That's offending Eso nature. tiene que ver con ser ofensivo. But he crushed it. Pero él la aplastó, He did not exhibit that. no lo exhibió. I'm going to show you some more statements. Yo les voy a mostrar Those are unas powerful otras statements. citas muy Undefiled. poderosas. In him was no guile or sinfulness. He was ever pure and undefiled, she says. En él no había mentira o pecaminosidad, siempre fue puro, undefiled, Undefiled. Sin contaminación. okay, sin contaminación. And yet she writes Y luego ella escribe that he was degraded and defiled by sin. que fue degradado y desmaculado por el pecado. Say that again, brother. Tiene dos Yes, naturalezas, dice. That's right. Eso es verdad. Dual nature. So here, Dos naturalezas. he was ever pure and undefiled, and then she says he was defiled by sin and degraded. En una dice que era puro y en el otro dice que era degradado, inmaculado. Undefiled es lo contrario de puro, ok. So we have to harmonize both. Así que tenemos que statements. armonizar las dos citas. They're both inspired. They're both Las public dos son testimonies. inspiradas y son testimonios públicos. He was undefiled in the sense he did not sin. Fue incorruptible en el punto de que él no pecó. He was defiled by sin because he inherited sinful flesh, Fue- but he did not sin. Fue corrompido por el punto de He que had él the tuvo esta genes naturaleza. of sin. Tenía los genes del pecado. Freedom from sinfulness. Here we go. Libertad de la pecaminosidad. There should not be any faintest misgivings in regard to the perfect freedom from sinfulness in the human nature of Christ. No deben haber equivocaciones con respecto a la perfecta libertad de la pecaminosidad en la naturaleza de Cristo. Always the nature with Siempre sinfulness. trata de la naturaleza, Never with flesh. She uses the nunca word. con la palabra He carne. was to take his position at the head of humanity by taking the nature, but not the sinfulness of man. Debería Oh, wow. tomar la posición de la cabeza de la humanidad por tomando la naturaleza, pero no la pecaminosidad del hombre. And yet, Y aún she said, ella dice, look here. miren acá, He felt keenly the sinfulness, the shame, and of sin. se sintió rey de la pecaminosidad y de la No, vergüenza. reino, keenly, verdaderamente. O que se sintió verdaderamente a la pecaminosidad y la vergüenza del pecado. Here she says, Así que aquí ella dice, there is not any sinfulness, and that here she says, yes, no hay there is ninguna sinfulness. pecaminosidad, y al otro lado se dice, sí había pecaminosidad. And there's many paragraphs like Y hay this. muchos párrafos Christ como bore the estos, sins of the whole world. que Cristo llevó los pecados de toda la He was humanidad. the second Adam, Era el segundo Adán. taking upon himself Tomó human sobre sí nature. mismo la naturaleza humana. It says, he felt keenly Se sintió the verdaderamente sinfulness, the shame la of sin. pecaminosidad, la vergüenza del pecado. He is our older brother. Él es nuestro hermano mayor. He came to prove that human beings can, through the power of God, live sinless lives. Vino para probar que el ser humano puede, por el poder de Dios, vivir vidas sin pecado.
Now, what does it mean that he was without Ahora, sinfulness? ¿qué significa que él no tenía When pecaminosidad? she uses that, Cuando I ella believe it's utiliza that he has a perfect character. Yo creo que tiene que ver con su carácter And perfecto. here you have it. Y acá lo tienen. It says, there should be not the faintest misgivings in regard to the perfect freedom from sinfulness in the human nature of Christ. No deberían haber dudas o malentendidos con respecto a la perfecta libertad de la pecaminosidad en la naturaleza humana de Cristo. It says, this holy substitute Este santo sustituto had perfect obedience to the tuvo requirements of God. obediencia perfecta a los requerimientos de Dios. Divine power is placed upon man that he may become a partaker of the divine nature. Poder divino es colocado sobre el hombre para que pueda ser participante de la naturaleza divina. Did Jesus have divine nature? ¿Jesús tuvo una naturaleza divina? Can we have divine ¿Podemos nature? nosotros tener una naturaleza divina? Yes. Sí. And the divine Y nature la can get naturaleza over divina puede vencer our sinful human nature. nuestra naturaleza pecaminosa humana, But we never have holy nature. pero jamás tenemos naturaleza santa. Now, passions. Ahora las She pasiones. says he didn't have passions, Ella dice que él no tuvo and then pasiones she says he had y passions. luego dice que tuvo pasiones. And I'm reading from the original. Y los leo del It original. says, Dice, he is a brother in our infirmities, but not in possessing like passions. él es nuestro hermano en nuestras enfermedades, pero no poseyendo pasiones iguales. And yet he endured struggles and tortures of soul in a world of sin. He endured, he struggled. Y aún así él sufrió y peleó con la tortura de su alma en un mundo de pecado. And then she Y says, luego ella dice, though he had all the strength of the passion of humanity. aún él tuvo toda la fuerza de la pasión de la humanidad. You know, it's because this word passion is interpreted differently in English. Es porque esta palabra pasión es interpretada de manera distinta en inglés. It could be referred Puede to a ser sexual drive. Un deseo It could sexual, be referred se to puede anger. referir al It enojo, can refer to También se having puede passion referir for God, a a tener desire for something. pasión por Dios, You know, un it's a very deseo de broad algo. term. Es un término muy general. So, when he does not possess like passions, is that he didn't get angry to sinning. Cuando Okay? dice que no That tenía he didn't sin. That's what she means. Cuando dice que no tenía o poseía pasiones iguales, quiere decir que él no tenía los deseos que nosotros tenemos. Yeah. His nature Su naturaleza- recoiled from evil. His Su nature recoiled. naturaleza se retraía del pecado. On the other side, Y en though otro he lado- had all the strength of the passion of humanity, never did he yield to temptation to do one single act which was not pure and elevating and ennobling. Aunque él tenía toda la fuerza de la pasión humana, nunca él cedió a la tentación, ni siquiera en un pequeño acto, Here's another one. She Acá says hay he otro, had all the passions donde that we do. dice que tenía todas las pasiones que nosotros It tenemos. says, Dice, the members of our churches are composed of a person who have like impulses, who manifest the likes and dislikes, who display the same passions. He blessed the children that were possessed of passions like his own. The Dice- same passions. los miembros de nuestras iglesias están compuestos por personas que tienen impulsos iguales a los que se manifiestan cosas que nos gustan y no nos gustan y que tienen las mismas pasiones. Él, Jesús, bendició a los niños que poseían pasiones como las suyas. The same passions. Las mismas pasiones, But never sinned. pero nunca pecó. Now he was tempted Ahora within. también fue tentado desde adentro. And I want you to know Y his quiero que temptations were entiendan, very strong. sus tentaciones fueron muy It fuertes. says it Dice, was the sense of guilt. He had the sense of guilt that was imputed to him. fue la sensación de culpa. Él tenía una sensación de culpa. You know, guilt is something Culpa inside es algo desde the body, adentro, not outside. no algo de afuera. It's a temptation Es from una within. tentación de adentro. It says which had resulted from Que the habían- indulgence of appetite that had brought such terrible woe on the world, which pressed so heavily upon his divine soul, all this guilt. Que tenía que ver con el resultado de la indulgencia del apetito y trajo como consecuencia terribles ayes al mundo y tiene un peso tan grande sobre su alma divina. Do you struggle with doubt? ¿Tú peleas con las dudas? Jesus had doubt. Jesús tuvo dudas. As a human, look, Como here it ser is. humano. Miren, acá está. While this load of sin was upon Christ, unrealized and unrepented of by man, doubts rent his soul in regard to his oneness with his Father. Mientras tanto, este peso de pecado estaba sobre Cristo, sin darse cuenta y sin
Arrepentimiento, sin arrepentimiento por el hombre, dudas rompieron o rasgaron el alma con respecto a su unidad con el Padre. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Depression also. La depresión He struggled también. with depression. Peleó con depresión. It says, Christ's agony did not cease, but his depression and discouragement left him. La agonía de Cristo no paró, pero su depresión y desánimo lo abandonaron. So he overcame. Así que él venció. We can overcome. Nosotros también podemos. Well, my time is almost over. Mi tiempo casi se terminó. Look here. Miren acá. He was enticed to evil. Él fue tentado al mal, Evil inclinations. inclinaciones al In mal. 1894, En 1894, this is the Baker letter. esta es la letra de Baker, la carta. He said, never in any way leave the slightest impression upon human minds that a taint of or an inclination to corruption rested upon Christ, or that he in any way yielded to corruption. Nunca en ninguna manera dejen que siquiera la pequeña impresión delante de las mentes humanas de que ni siquiera una mancha o inclinación o corrupción picture yet. estaba Get some sobre other Cristo. Now look at the Kellogg letter. Ahora miren a la próxima, la de Kellogg, It's a totally different viewpoint. totalmente distinta. Now it says, coming Ahora as dice- Jesus did as a man with all the evil tendencies to which he is heir. He made it possible for himself to be buffeted by human agencies inspired by Satan, the rebel who had been expelled from heaven. Viniendo de Jesús, como él hizo como hombre, con todas las tendencias al mal, al cual Cristo fue heredero, hizo posible para sí mismo ser Bofeteado. ser bofeteado por las agencias humanas inspirados por Satanás de rebelarse contra aquel por aquel que fue expulsado del cielo. He had no inclination to corruption. No tuvo ninguna inclinación a corrupción. I think there she means propensity. Creo que ahí tiene que ver con las propensidades, You know, cultivated tendency. cosas que han sido cultivadas. Yeah, cultivated. Otherwise, there's a Cultivadas. contradiction. De otra manera hay una contradicción. And then she says he Y had luego all dice, the evil dice que tendencies. tuvo todas las That you tendencias al inherited, mal, that I que inherited. tú heredas y que yo heredo. He had Él las inherited tuvo, tendency, que fueron but no heredadas, cultivated pero tendency. ninguna tendencias cultivadas. Cultivated. We have to add in Cultivadas. that word. Tenemos que adicionar esa Conclusion, palabra. we finish. Conclusión, terminamos. Sister White sought to explain as best as she could Jesus' human nature and made statements that apparently contradict each other. But do La not. hermana White buscó explicar de la mejor manera la naturaleza de Cristo y hizo citas donde aparentemente se contradicen la una a la otra, pero no. Jesus had sinless nature, Jesús tuvo una naturaleza sin pecado, referring to his character, hablando de su carácter, his life, su vida, his perfect obedience. su obediencia Yet he perfecta, took upon himself y aún Él tomó sobre sí mismo our sinful nature, nuestra naturaleza pecaminosa, sinful flesh with its nuestra passions, carne con sus pasiones, with its internal temptations. con tentaciones internas, His flesh was not sinless. y su carne no fue sin pecado, It was not holy flesh. no era carne santa. Thank you very much. Muchas gracias. Amen. Amén.